Herkese merhaba, ben Doktor Mustafa Kalkan. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Bugün sizlere özellikle sporcular arasında popüler olan ZMA'dan bahsetmek istiyorum. ZMA dediğimiz şey nedir? Aslında ZMA bir marka ama artık günümüzde Selpak gibi, yani peçeteye de biz Selpak nasıl diyorsak, özellikle sporcular arasında genel bir isim haline gelmiş. ZMA aslında şu, çinko ve magnezyum kombinasyonunu içeren ve bu ismi ilk defa veren firma zinc ve magnezyumun baş harflerini birleştirerek ZMA demiş bu formülasyona. Sonrasında da özellikle sporcular arasında yaygınlaşmış. Ben bu kanalda aslında çinko hakkında çok detaylı bir video çektim. Magnezyum hakkında birçok video çektim ama ben de spor yapıyorum. Özellikle spor camiasında şunu gördüm ki işte ne kullanıyorsun dediğimde ben ZMA kullanıyorum diyor. Sanki böyle ZMA ayrı bir molekülmüş gibi bahsediliyor ve içerisinde ne olduğundan da birçoğunun haberi yok. Aslında bu çinko ve magnezyum kombinasyonu. Şimdi günümüzde şöyle de bir problem var. Çinkonun kötü emilen formlarını da koysa insanlar, işte çinko oksit gibi, magnezyumun kötü emilen formlarını da koysa, işte magnezyum oksit gibi, hepsine ZMA deniyor. Aslında burada dikkat etmeniz kriter, bu takviyenin içerisindeki çinko veya magnezyum iyi emilen formlarda mı? Ne kadar doz içeriyor? Yani bir yaraya merhem olacak doz var mı içerisinde ve yardımcı bileşenler olarak bunda ne var? Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla sağlık okuryazarlığı anlamında bu videoyu çekmek istedim. Şimdi çinkoda, magnezyumda sporcular için çok önemli mineraller. İkisi de vücudumuzda 500'e yakın yerde görevli. Magnezyum özellikle kas fonksiyonları için ve enerji üretilmesi için, ATP sentezlenmesi için çok önemli. Bu nedenle sporcular için elzem. Kalsiyum kasları kasar, magnezyum gevşetir. Magnezyum sadece kasları gevşetmekle kalmaz. Aynı zamanda damarlarda da vazodilatasyon yapar. Kas kanlanmasını da artırır. Dolayısıyla hem sizin spor sonrası kasların kendini onarması için hem de kasların daha iyi beslenebilmesi için, kaslara daha iyi kan gidebilmesi için magnezyum görevli. Bu sizin kas gelişiminize de dolaylı olarak doku beslenmesini artırarak destek olmakta. Ayrıca enerji üretilmesinde direkt olarak magnezyum temel minerallerden bir tanesidir. Sizin vücudunuzda mitokondriyal disfonksiyon gelişmemesi için, yani kaslara yetecek kadar ATP'yi sentezleyebilmeniz için de magnezyuma ihtiyacımız var ve modern beslenmeyle birlikte maalesef magnezyumu ideal düzeyde alamıyoruz. Yapılan çalışmalarda işte toprakların ciddi anlamda verimsizleştiği ve diğer kullanılan ilaçların, yediklerimizin, içtiklerimizin de vücutta magnezyumu tükettiği gösterilmiş. Dolayısıyla bizim zaten sporcu olmasanız dahi, daha önce çektiğim videolarda ve kitabımda bunu detaylı bir şekilde anlattım. Burada 200-250 mg bir magnezyumu hayatımıza eklememiz gerekiyor. Burada dikkat etmeniz gereken nokta, magnezyumun iyi emilen formları var. Organik olanlar inorganik olanlara göre daha iyi emilir. İnorganik olanlar magnezyum oksit, hidroksit gibi formlar. Organik olanlar ise magnezyum sitrat, magnezyum malat, magnezyum glisinat gibi formlar iyi emilen formlardır. İşte birçok ZMA takviyesinde ben magnezyum oksit görüyorum örneğin. Şimdi sporcu camiasındaki arkadaşlar da bu detaylara çok vakıf olmadıkları için ben ZMA kullanıyorum diyor ve içeriğine bakmıyor. Bu nedenle tam anlamıyla alması gereken faydayı elde edemiyor. İşte burada magnezyum sitrat formu kaslara iyi oranda geçebilen bir magnezyum formudur. Magnezyum malat formu özellikle enerji üretiminde görevli bir magnezyum formudur. Mesela bir sporcu için en iyi kombinasyon magnezyum malat ve sitrattan oluşan bir kombinasyon akılcı bir dokunuş olacaktır. Tabii magnezyum B6 vitaminsiz olmaz. B6 vitamini magnezyumun emilimini vücutta artırır, faydalarını artırır. Enerji üretiminde özellikle dopamin gibi, serotonin gibi, melatonin gibi nörotransmitterlerin sentezlenmesinde birlikte görev alırlar. Dopamin sporcular için çok önemli bir nörotransmitterdir. Bu nedenle yanında bir de B6 vitamini olursa, özellikle de vücutta görev alan formu piridoksal 5 fosfat formunda olursa daha iyi olacaktır. Bir de enerjiye yönelik farklı bileşenler olabilir içerisinde kullandığınız takviyenin. Mesela adenozil kobalamin gibi enerji üretiminde görevli B12 vitamini formu olabilir örneğin. Bu da sporcular için daha mantıklı bir kombinasyon olacaktır. Bir diğer mineralimiz de ZMA'da bulunan çinko. Çinko da aynı magnezyum gibi vücutta birçok yerde görevli. Özellikle de bağ doku, epitel doku fonksiyonlarında ve kas fonksiyonları içinde çinko elzemdir. Ayrıca yine nörotransmitterlerin sentezlenmesinde, testosteron gibi hormonların sentezlenmesinde de çinko görevlidir. Ayrıca saç
fonksiyonları için, bağışıklık sistemi için, cilt tırnak problemlerinde de çinko bizim için elzem bir mineral. Ancak yapılan çalışmalarda da yine Türk halkının ortalama çinko alımı incelendiğinde yine burada da ideal alıma normal beslenmeyle birlikte ulaşamadığımız görülüyor. Her gün 15 mg çinko almamız gerekirken Türk toplumunun ortalamasında 8-9 mg çinko alabildiğimiz gösterilmiş. Bu nedenle her 3 günde bir gün aslında vücutta çinko eksikliğimiz oluşuyor. Sporcu için ve kas yapan, body yapan bir insan için bu ihtiyaç daha da fazla ve bu açıkta daha da derinleşiyor. O nedenle sporcuların ekstra çinko konusunda hassas olmasında fayda var. Tabii vücudumuzdaki çinko düzeyini kandan tam sağlıklı ölçemiyoruz. Özellikle hücre içi analizler, özel laboratuvarlarda yapılan tetkiklerle bu vücut çinko düzeyi hakkında bir fikir sahibi olabiliyoruz. Bunu daha önce çinko ve kan tahlili videolarımda detaylı bir şekilde anlattım. Ama zaten toplumun önemli bir kısmında ideal almamız gereken çinkoyu zaten alamıyoruz. Yani bu kullandığımız takviye bizim zaten günlük almamız gereken çinkoyu tamamlamamızı sağlıyor. Herkesin yılda en az 3 ay 4 ay çinko kullanmasında herhangi bir mahsur yok. İster bunu her 3 ayda 1 aylık kürler şeklinde kullanabilirsiniz. İster her 3 günde 1 gün takviye alarak kullanabilirsiniz. İster örneğin kış döneminde bağışıklığınızı da güçlendirmek için 3-4 ay arka arkaya çinkoyu 15 mg dozunda hayatınıza dahil edebilirsiniz. Çinkonun da iyi emilen formları var. Çinko pikolinat, çinko metionin sülfat gibi formlar daha iyi emilen formlardır. Aynı magnezyumdaki gibi çinko oksit gibi formlar kötü emilen formlardır. Çinkoda da bu detaya dikkat etmek gerekiyor. Yine sporcular arasında gördüğüm bir şey, kullandıkları bazı ZMA takviyelerinde yine çinkonun kötü emilen formları olabiliyor. O fayda göreceğim diye bekliyor ama işte bu etiket okuma bu nedenle önemli. Ben işte bu sporcu camiasına özellikle ulaşabilmek adına bu videoyu tekrar çekmek istedim. Kanalımda magnezyum ve çinko ile ilgili onlarca video olmasına rağmen ZMA olarak bilindiği için ben ZMA takviyesi kullanıyorum diyen bir grup olduğu için bu konuda farkındalık oluşturmak istedim. Eğer siz de sporcuysanız ve yolunuz bu videoyla kesiştiyse kanalımdaki diğer magnezyum ve çinko videolarını da izlemenizi tavsiye ederim. Takviyelerle ilgili detaylı bilgi almak için tarafımca kaleme alınan Akılcı ve Bilimsel Takviye Rehberi isimli kitabı okuyabilir. Ayrıca beni Instagram DR Mustafa Kalkan sayfasından da takip edebilirsiniz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.